gran zour, zordi, rougay sosison, sosison, i sa fé rougay èk li. Sa, manzé, kan mi té marmay, mi rapèl, momon té fé pou nou manzé. É la, mi amèn ali si Kanal Austral. Big up Kanal Austral, big up tout demoun i rogard Kanal Austral. Rougay sosison, wé ! Ah bon ? La, mi sava tir la po, trans ali. Apré, mon bann zépis, nana lé la, konm dabitid, in. Le tomat pou alé dedan. Apré, lé zoignon. Apré, in pé piman avèk zinzanm. Apré, de sèl é luil. É san oublié, gro piman, gro piman. Ah bon. Bon, la, mi komans, mi pran mon kouto mazik. Lé la. Kouto mazik lé la. Mi tir la po. J'enlève la peau. J'enlève la peau des saucissons. Voilà. Sé koman ? Alé la. Tir la po dési. Alor, zafèr, tir la po. Ral la po. Ral la po. Ral la po. Ral la po. Maurice Fontaine, ral la po. Ah bon, fine tir la po, in. J'ai enlevé la peau sur le saucisson et maintenant, je vais le tailler par morceaux. Saucisson, saucisson qui rigole. Bon, zot la vi, j'ai déjà enlevé la peau. Maintenant, je coupe par bout. Ti morso konmsa, in. La. Alor, zafèr. Simplement, tout doucement, il faut couper en rondelles le saucisson. Tout doucement, i sa mèt ali dan marmit fé rougay. Tout doucement, rougay sosison dési Kanal Austral. Kréol i èm bien manz rougay. Rougay lé fé avèk amour. Wé ! Voilà, voilà. Lé sosison, sosison lé tayé. É in instan, nou rotourn rougay sosison dan la plas avèk Kanal Austral. Wé ! Bon, komans fé rougay. Je commence à faire le rougail de saucisson. C'est parti. Je mets de l'huile. Saucisson lé gra, i mèt pa in ta de luil, in. In ti pé de luil. La. Très peu d'huile, je laisse chauffer la marmite. Je laisse prendre température pour bien faire frire les saucissons, les rondelles de saucissons que j'ai fait pour Kanal Austral. Big up, Kanal Austral. Je dis un petit bonjour à Mamie Charlette. Bonjour. Toto, Toto, koman i lé, Toto ? En forme ? Big up aou, big up Christian, Christian, Malo, big up Calix, son nom aïe, Marc Cavane. Ti Patrick, Patrick, Patrick Cavane. Épi la fami Coindin, zot i koné, pa bezoin prézanté. Jean-Claude Coindin, é Christelle Coindin, Cléo Coindin, épi Shivaji. Eh ben voilà, eh ben voilà, tous les noms là sont là. Après, je dis bonjour aussi à Francis, et un petit big up aussi à Krishna avec son madame. É osi, kisa mi di pa, mi di bonjour. Monsieur Daniel, le gars qui surveille là-haut. Et puis, Monsieur Richard Baki. Richard Baki, l'ingénieur du son. Apré, si ma oublié, big up azot, big up azot, tout le monde, sans exception. Voilà, maintenant, l'huile est chaud. De l'huile, quand elle est chaud, écoutez le bruit. Écoutez le bruit que ça va faire dans la marmite. Un bruit magique que tout le monde connaît maintenant. Le bruit, ça fait tcha, tcha. Écoute ça. Alor, zafèr. Alor, le tcha la pa tro fé parske le fé lé pa asé for. Voilà, sé pou sa. Je tourne les saucissons pour faire roussir un peu chaque côté. Pour faire roussir un peu chaque côté des saucissons. Comme momon la mont amoin, comme ma maman m'a montré. Et vous savez, ce rougail saucisson va aller partout dans le monde. Dans les Antilles, en Polynésie, dans l'Hexagone, ousa néna dé Rényoné, ousa néna in ta Rényoné. Voilà, cette recette est pour vous et aussi pour Kanal Austral, que lé magistral. Et je continue de parler, en même temps je tourne les saucissons, ça a changé de couleur, vous pouvez regarder vous-même par vos yeux. Devant vous, on ne triche pas. Et voilà les affaires. Voilà, les saucissons ont changé de couleur. Kan lé sosison la sanz koulèr konmsa, kosa mi fé ? Mi sa mèt zoi, zoi, pa zoi kanar, in, zoi, zoi, zoignon. Ah bon, mi la zoignon dedan. Alor, in ti bonjour osi à Patrick Mézir. Bonjour ali èk son madam Nathalie. É in ti bonjour tout demoun, in, tout demoun i gard Kanal Austral. Patrick de Boisvilliers, du côté de Saint-Joseph, Michael, koné, Toto Chapin, bonjour tout le monde. Voilà, mi mélanz bien mon zoignon, mi lès mon zoignon pran de la koulèr, lès zoignon bien, koman, bien fonn dan la marmit. Zot i voi, zot i voi koman sé. In ti bonjour à mon ami Eddy MC, MC Eddy, Saint-Paul. Bonjour, koman i lé ? An form ? Ala lé zafèr, in, gard la, i sanz pa koulèr. I sanz pa koulèr. In. Sa, La Rényon, sa, La Rényon, i yèm pi manzé. Apré, mi di in ti bonjour à tout le monde ki rogard, ki dan le shemin, i di amoin bonjour. Bonjour azot, in. Tout le monde i di amoin bonjour, koté Carrefour, koté partou la. Bonjour azot. Voilà. Lé zoignon la gingné, lé zoignon la gingn son kont. Maintenant, je vais mettre le piment. Le piment avec le gingembre, sa, i fo mèt dedan. Ay la. Piman, zinzanm. Tir tout dedan, rak tout. La. In ti pé de sèl. Parske sosison lé déza salé, in. Sosison lé déza salé, in ti pé de sèl. Trè pé. Voilà. Et je tourne. Ou voi la koulèr i sanz dan la marmit. Le sosison la pran shanz de koulèr. Mi di azot, é zot la vi le sosison kan j'ai nétoiyé, j'ai plimé, j'ai pliché le sosison, j'ai anlevé la po, zot i voi, sé pa sosis, in, sé sosison. Dabitid, on manz sa avèk du pin, on manz sa konmsa ou vé, koman ou vé manz sosison, manz sosison. É voilà, le zafèr lé bien afèr. É la, mintnan, salad tomat. Je mets un peu de tomate et je laisse cuire. Ah, le zafèr. La, mi lès ali. Là, je le laisse cuire. Et après ça, hein. Alors, en attendant que ce rougay i pran, i pran, on regarde la couleur des tomates et tout, en attendant que ça prend, je vais faire un petit intermède musical. Lé bon ? Pétèt mon kat pa. Voilà, le zafèr lé la, mi lès kui. Dousman, mi sa bès in pé le fé é mi lès kui. Wopé, la mi sa fé in ti intèrmèd mizikal, parske ma fé sosison o piman. Kanal Austral lé mazistral. Wé, Kanal Austral lé mazistral. Big up Jean-Claude Coindin. Yes! Alon rogard in kou le marmit, koman i lé. Marmit rougay sosison. Sosison. Zoli. Zoli sa, Milien. Sa, tu vois, elle est belle. Jolie couleur. Tro gayar. Bon, i lès ankor kui in ti pé. I lès ali kui in ti pé. É sirtou, sirtou, mon kat pa moin, konm a di la Monica, in. Mon kat pa moin. Mèt 1000 dési 100. Lé bon, mèrsi. Ah bon. Rougay sosison, touzour la mèm. Voilà. La, lo tan mi sa lav do ri la. Mi lès ali kui ankor in ti pé, apré mi tinn ali, mèt gro piman dedan, apré mi tinn ali. Lé bon, normalman. La, lès ali gingn son kuison, trankil, dousman, dousman. Lo tan mi lav do ri, apré mi tinn. Zoli, in ? Do ri lé la. Lo ri blan, ki va alé avèk lo rougay sosison. Lo ri, fo bien froté. Froté, froté, frot ali bien for, froté. Poukosa, poukosa, pou tir lo zi blan dedan, froté. Do ri blan. Ah, manzé, sé la baz, sé vréman sa. Lo moun la invant manzé, pa kouyon, li. Voilà. Bien rinsé. La Rényon i èm manzé kan lé prop, in. Anou la, anou kréol la, anou rényoné la, nou i èm kan manzé lé prop. Nou i èm kan nou mèt do ri o fé la, dolo lé transparan. Ah. Pou tout bann lama blan la i bar. Konmsa k'ou manz in nafèr la. Ou manz in bon zafèr. Ah bon. Kanal Austral, tro mazistral. La, mi sa mèt o fé, sé. Mèt son lo. La, dolo, tu vois. Mèt pa bonpé dolo, mèt zis dolo, zis dégré. Bin, in ti kou d'sifron dan fon marmit, parske la, lé mouyé. Avan mèt dan lo marmit a fé éléktrik. É lé parti pou la kuison. Ayi la. Mi bon sa, li mèt ayi la. Mi kouv ali. Mi pèz ali. É la, mi arvien dési mon rougay. Mon rougay lé bon, li la. Mi koné li lé bon. In. Li krout. La, li krout trankil. Té, tomat la, li lé bien. É tomat la, la. É, oua lo tomat la, ma gingn sa avèk Judicaël, Saint-Joseph. É pou in sho Cap Jaune. Li la donn amoin in pé tomat, in pé shoushou, in pé brinzèl. Ma amené, la, ma mèt lo tomat dedan. Gard sa, té, tomat lé zoli, in ? Ah, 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 ah. Bon, mon afèr lé fé. Rougay sosison lé fé. Mi mèt in pé gro piman, in pé gro piman dedan. Voilà. Voilà. Alor, zafèr. Tourn dé ti kou. Non, pa bezoin tourn, alé. Ayi la. Kanal Austral, lé mazistral. Jean-Claude Coindin, in boug malin. Jean-Claude Coindin, in boug i koné tout zafèr. Lé intélizan, li koné tout zafèr. Ah la la, lé zafèr. La dsi, sé rougay sosison, mi di azot bon apéti. Talèr, ma mont azot kan la antrinn dégusté. Lé bon, big up azot, big up Kanal Austral, é Kanal Austral, toujour mazistral. Wé, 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 wé. Rougay sosison, wé. Mi tinn do fé. Ah bon. Bonjour. Bonjour. Ankor moin pou gouté, in. Kosa ou gout la ? Rougay sosison avèk gro piman. Alé, mi gout, in. Lé bon ? Pou de vré. Lo sèl, tout lé bon. Fé rapèl aou in pé lontan. Inpékab. In ? Ouais. Bin, bon apéti aou. Lé trè bon. Mèrsi, bon apéti tout le monde. Big up Kanal Austral.